foar evit kaout un aneval mat ha brav e ranker bezañ lakaet en da renk da c'houzout hag unan mat pe unan fall eo kwa. Setu an tad 'doa kaset e mab e mab yaouankañ gantañ d'ar foar hag 'doa desket dezhañ penaos eo graet kwa. Amañ e rankez 'ba ar c'hostennoù ma 'z eo leun a-walc'h, ma 'z eus kig warni ha tout, pasal e zaouarn war an divesker ma ne ro ket taolioù troad hañ da c'houde ma 'z eo ur vuoc'h laezh e rankez sellet dezhañ an tezh ha tout ha bon ha setu graet e dro er foar, deuet an aneval ganto, deuet ar vuoc'h ganto hag bremañ edo an tad lakaat ar lakaat ar vuoc'h war he c'hraou hag an hini bihan ya aet da ober un tamm tro er-maez kostezioù ar bern foenn hag ar bern kolo pezh en doa gwelet e c'hoar vras chomas gant ar représentant hag edo e edo e tati e vronnoù kwa. Hag an yaouank d'ar red d'ar c'hraou da lâret d'e dad Papa, papa, aon unan ec'h esa prenañ va c'hoar le.